มากซึ่งผลงานวิจัยพบว่ามีโปรตีนและสารอาหารต่างๆสูงเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนผสมของอาหารเลี้ยงปลาต่อมามีการปรับเปลี่ยนมาเพาะเลี้ยงในน้ำสะอาดและนำมาผลิตเป็นอาหารเสริมสุขภาพบรรจุในแคปซูลและข้าวเกรียบรสสาหร่ายเกลียวทองในการกำจัดวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรต่างๆโรงปุ๋ยอินทรีย์จะศึกษาเกี่ยวกับการผลิตปุ๋ยหมักเช่นการนำน้ำกากสาซึ่งเป็นของเสียจากการผลิตแอลกอฮอล์หรือจุลินทรีย์สายพันธุ์ต่างๆมาช่วยในการย่อยสลายและมีการพัฒนาการผลิตปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานนอกจากกิจกรรมด้านการเกษตรโครงการสวนพระองค์ศูนย์จิตรลดายังมีกิจกรรมเกี่ยวกับงานหัตถศิลป์ต่างๆได้แก่โรงหล่อเทียนหลวงจะรับซื้อขี้ผึ้งจากกลุ่มสมาชิกผู้เลี้ยงผึ้งมาผลิตเทียนขี้ผึ้งสำหรับใช้ในราชสำนักแทนการฟั่นเทียนด้วยมือซึ่งใช้เวลานานและลดงบประมาณแผ่นดินในการจัดซื้อเทียนโดยมีการผลิตเทียนเล่นสำหรับใช้ในพระราชพิธีต่างๆและเทียนพรรษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะพระราชทานให้พระอารามหลวงในเทศกาลเข้าพรรษาของทุกปีและยังมีการศึกษาเกี่ยวกับการผลิตกระดาษสาพร้อมทั้งอนุรักษ์และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับงานหัตถศิลป์ต่างๆของไทยที่โรงกระดาษสาซึ่งเป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระชนมพรรษาครบ5 รอบในปีพุทธศักราช 2535 ในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินอกจากโครงการป่าไม้สาธิตแล้วยังมีการศึกษาเรื่องการเพาะเลี้ยงพันธุ์ไม้และการนำเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาใช้ในการสงวนและขยายพันธุ์พืชที่หายากต่างๆเช่นขนุนไพศาลทักษิณหวายและกล้วยไม้ซึ่งต่อมาได้จัดตั้งเป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อทำการศึกษาเกี่ยวกับการสงวนและเก็บรักษาพันธุ์ไม้ที่หายากรวมทั้งยังส่งเสริมเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้แก่ชุมชนจากพระราชประสงค์ให้โครงการส่วนพระองค์ศูนย์จิตรลดาเป็นโครงการศึกษาทดลองและเป็นโครงการตัวอย่างจึงมีพระบรมราชานุญาตให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาชมกิจการรวมทั้งฝึกปฏิบัติงานเพื่อนำความรู้ไปเป็นแบบอย่างหรือแนวทางในการประกอบอาชีพต่อไปนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2504 มีคณะพระราชอาคันตุกะจากประเทศต่างๆคณะบุคคลสำคัญข้าราชการนักเรียนนิสิตนักศึกษาเกษตรกรรวมทั้งผู้สนใจทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้าเยี่ยมชมโครงการส่วนพระองค์ศูนย์จิตรลดาเป็นจำนวนมากทั้งนี้โครงการส่วนพระองค์ศูนย์จิตรลดานับเป็นเพียงหนึ่งในภาพสะท้อนพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยทรงอุทิศพระสติปัญญาและพระวรกายที่จะประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งแผ่นดินมาตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษแห่งการครองสิริราชสมบัติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระมหากษัตริย์ที่เคารพรักยิ่งของปวงชนชาวไทยทุกคนพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นพลังของแผ่นดิน
His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great is all the Thai people's most beloved monarch. Throughout his reign, His Majesty has devoted his mind, intellect, and physical strength to performing royal duties for the benefit and happiness of the Thai people of the entire kingdom. His Majesty has even allocated areas within the compound of his private residence for research and experimentation in pursuit of solutions to problems facing his subjects. Having witnessed the suffering of his people, especially farmers in the rural areas, the majority of the country's population, His Majesty the King has simulated within the compounds of his private residence the conditions of various specific problems so that he may himself study them at close range and find the appropriate solutions thereto. This led to the advent in around 1961 of the Royal Chitralada Agricultural Projects, which can be considered as the first of the development projects initiated by His Majesty the King, and the origin of all other such projects subsequently undertaken. The objectives of the Royal Chitralada Project are to serve as study, experimentation, and research projects aimed at solving various problems concerned with agriculture. Once they yield results, the projects are used for demonstration purposes so that those interested members of the general public could visit and study them and make use of the knowledge thus gained for their own purposes. Another important point is that the projects are not profit-oriented. The Royal Chitralada projects are divided into two types: non-commercial projects and semi-commercial projects. Non-commercial projects implement His Majesty the King's initiatives in the field of development of agricultural productivity, importance being given to the long-term betterment of the farmers' quality of life so that they could become self-sufficient, and at the same time to the conservation of natural resources. This type of project receives advice and support from the government agencies concerned, as well as the private sector. Semi-commercial projects involve studies and experimentation on the processing of agricultural products. The products are sold but not for making maximum profit or business competition. The profit they gain is used for the latter's further development of the Royal Chitralada project. With the aim of sustaining an ancient royal tradition, as well as advancing the morale of the farmers and giving them encouragement, His Majesty the King graciously revived in 1960 the royal ploughing ceremony, an ancient royal tradition which continues to be performed to this day. On His Majesty's request, the Rice Department planted on an experimental basis within the compound of Chitralada Palace various rice varieties from all parts of Thailand for the conduct of studies on rice cultivation methods, including crop rotation for soil improvement and the optimum utilization of the fields. The results obtained were then disseminated to the farmers. In the first year of the experiment in 1961, His Majesty the King himself drove Iron Buffalo, a four-wheel tractor, to plow the rice field. He also later on sowed the seeds and reaped the paddy. One part of the seeds obtained from the experimental rice field of the Royal Chitralada projects each year is used in the royal ploughing ceremony of the following year.
The demonstration forest project began when His Majesty the King, on his way to Klai Kangwon Palace in Prachuap Khiri Khan Province for a short stay, saw along the highway in Taiyang district of Phetchaburi Province a large number of yang na trees, or dipterocarp trees, being exploited. So he initiated the preservation of this valuable species by planting its seeds at Klai Kangwon Palace, then planted the dipterocarp seedlings in the compound of Chitralada Palace. Subsequently, on His Majesty's orders, a number of tree species were brought from all over the country and cultivated together within the compound of Chitralada Palace to create a demonstration forest for the study of tree species. Out of concern for the health of the population with low income, His Majesty the King has undertaken the study of fish culture with the aim of providing a source of easily produced good quality protein. In 1968, the Japanese Emperor Akihito, then the Crown Prince, presented His Majesty with fingerlings of Tilapia nilotica. His Majesty subsequently named that fish species nin, which is derived from the word nilotica in its scientific name, and His Majesty gave the fish to the farmers for further propagation and consumption. The Chitralada Dairy Farm can be considered the starting point of the semi-commercial type of Royal Chitralada projects. Upon receiving a gift of a few heads of cows and bulls in 1962, His Majesty the King donated an amount of his personal funds towards the construction of the Chitralada Dairy Farm, for the purpose of conducting research on and disseminating dairy farming techniques, including the demonstration of grass growing for cattle feeding, a technique called grass farming. In 1969, having perceived the surplus in the fresh milk market, His Majesty the King decided that a study be undertaken on the possibility of turning raw milk into milk powder for long-term storage. So Thailand's first milk powder factory, all designed and constructed by Thais, was established and was conferred the name Suwandusit Milk Powder Plant by His Majesty. Furthermore, His Majesty has given assistance to dairy farmers by setting up a milk collection center to receive raw milk from them for pasteurization and distribution to the public at a low price in order to promote fresh milk consumption. Later on, experiments were undertaken on the production of milk tablets from milk powder. Broken tablets were also collected and utilized as material for the production of milk tablets for pets. Further, the very pure condensate obtained from the milk evaporation process went to producing distilled water for use with car batteries, a starting point for studies on the operation of the present-day distilled drinking water plant. So it can be considered that maximum use is being made of all the stages of the production process. On the occasion of His Majesty the King's 60th birthday anniversary in 1987, cheese production equipment from the Netherlands was presented to him and led to the construction of the cheese plant. Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirinthorn subsequently conferred the name of Maha Mongkol cheese on the product obtained. The cheese plant places emphasis on studying the use of raw milk to obtain various products such as cheese and ice cream, and that of the milk remaining from the skimming process to manufacture pasteurized skim milk, ready-to-drink low-fat drinking yogurt, and yogurt. The pure cream skimmed from milk goes to the production of butter and sweetened condensed milk.
By the end of 2002, the milk surplus recurred, leading the Royal Chitralada Project to set up a UHT milk plant to help dairy farmers, as well as to demonstrate the process of manufacturing from fresh milk, UHT milk, that can be stored for a long time without refrigeration. It also sells the products to the public, including schools participating in the government school milk project. The products are packaged in both cartons and plastic bags. While visiting the people in various parts of the country, His Majesty the King had witnessed the problem of the farmers' poverty. He consequently gave the advice that farmers should form themselves into groups along the lines of a cooperative, with their own barns and carrying out rice milling activities themselves. The Royal Chitralada projects have been carrying out rice storage and milling studies and demonstrations since 1971. Moreover, His Majesty the King is far-sighted and fully aware of the energy problem facing the country. Earlier on, a windmill had been presented to him for the study of wind energy, a renewable type of energy for use as a substitute for electricity in water pumping. Later on, out of concern over the possibility of oil shortage or falling price of sugarcane in the future, His Majesty gave in 1985 an instruction that a study be undertaken on the cost of producing alcohol from sugarcane for use as an alternative source of energy. Fuel production experimentation is another project, of which the implementation was initially financed